Litshone ilanga longomgqibelo engabonakali, engafumaneki ugqirha Bongane waka. Le nto yayimxhela kakhulu unkosikazi wakhe uThandiswa, ezigweba nangento yokuba umyeni wakhe umqumbele ngenxa yezityholo ambeke zona. Kodwa eyona nto yayimhlupha kakhulu yile yokutsha kwemoto, eyamenza ukuba wadideka kakhulu. Uthe nje ukufika kwakhe endlini wakhawuleza efowunela umama kagqirha waka, emxelela okwenzekileyo. Kodwa le yokuba ubemphanda zange ayithi ivuna kancinci. Ingaba uza kufumaneka lo gqirha? Khawuphulaphule. Sibolekeni indlebe kaloku mawethu, nasi siqwenga nasebali. Usibaliselwa yaye sibhalwe kwangulubabalo Magwebu. Sashicilelwa kumaziko okushicelela sePowerhouse Media Productions. Balilona elithi, lo ngundofanaye. Lonwabele. Akazange abuthi cakatha ubuthongo uThandiswa ngosuku lwakhe lokuzalwa. Wayephatha yeka ngengqondo. Ecaleni, abantwana bebuza uyise, naye enikezela impendulo ezingadibaniyo. Ikhawuleze yaqina imini kusathe cwaka ngogqirha Bongane waka. Wayemana emamela kwamoto edlulayo unkosikazi ngethemba lokuba hleze ngangumyeni wakhe. Ngethamsanqa kuthe emva kwentsimbi yesithathu ngokuhlwa kwangena ifowuni ivela emapoliseni echaza ukuba ufumanekile ugqirha waka yaye ufunyenwe esaphila, kodwa yena enzakele. Wachazelwa nesibhedlele akuso, uxhabashe waya khona unkosikazi wakhe. Ngethamsanqa wafumana umonzakalo ongephi, kodwa yena esakwazi ukuzithethela. Ndicela uxolo nkosikazi yam, lawo yaba ngamazwi okuqala kagqirha waka xa ephaphama, evula amehlo, ebona unkosikazi wakhe. Uphendule inyembezana uThandiswa esithi, kulungile sithandwa, kodwa kwenzeke ntoni? Konke ubundityhola ngako kuyinyaniso nkosikazi. Kwinyangana ezimbalwa ezidlulileyo kuqeshwe amanesi amathathu. Asuka eyunivesithi. Enye yalamanesi nguAmanda Mthi, endandithandana naye phambi kokuba ndidibane nawe. Sahlukaniswa ngumama, waze naye wabuyela ezilalini kuba eswelekelwe ngumama. Saba siyahlukana njalo. Ngoku ndithe ndakudibana kwakhona emva kweminyaka, ndayendeka. Lo mazwi yabangela ukuba uThandiswa angakwazi nokuphendula. Ngelakhe wayesithi, ugqirha waka ngundofanaye. Ugqirha waka wayengazi nokuba mthuthuzele okanye aqhubekeke ukuthetha, ukuchaza, icacisa ibali lakhe elimbangele ukubala lesibhedlele. Ngoko wathula xa ebona unkosikazi echiphiza inyembezi. Phulaphula kaloku eli kunye namanye amabali anokutsala udla wakho. Ungaqhagamishelana nathi kumakhasi zonxibelelwano apho ukhangela iPowerhouse SA. Kodwa okwangoku sithi kuwe nakuwe, enkosi ngendlebe.